Shiga hkam da la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ni February shata 24 ya, 6 ta masai ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Hta Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Sumpraw ginwang ginjaw masat 1 dap dung, Npapa ginwang daw, Npapa ninghtawn, Uphkang ginwang kata kaw, Sit Commission dap ni February shata 24 ya jahpawt maga, hkying 12 manit 30 AM grup yin aten, nbungli bawm wa jahkrat ai lam, ginra uphkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Sit Commission jet fighter lahkawng hte Tingnu hkran mare kaw bawm lahkawng wa jahkrat ai hta salang maran Brang Mai a nta shingdu maga langai wa hkrat kapaw nna dum nta wulawng shagawk hte singke langai hten za mat ai. Salang Lahpai Zau Hkam, salang Hpau Jung Yaw Htung yan a nta shakum mung malawng mat ai lam na chye lu ai. Nbungli bawm a majaw dum nta hte arung arai hten hkrum ai lam ni nga ai re hte, ya ten ginra masha ni gaw grai hkrit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, Sit Commission dap gaw ndai laman KIA masat 3 dap ba ginra kaw nbungli bawm wa jahkrat bun ai gaw February shata 21 ya shani Npapa mare kaw kalang, February shata 22 ya shani Bum Kahtawng mare kaw kalang rai nna, ndai laman masum ya matut manoi rai sai lam shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai. Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap ba kata February shata 24 ya jahpawt, hkying 9 manit 40 AM aten hta Sit Commission kaw nbungli bawm 18 lam wa gap jahkrat da ai lam na chye lu ai. Myitkyina kaw rawt lung wa ai Y-12 nbungli gaw Sinna ginwang ginjaw ginra shara de, Pyen Kayin kawai hkawm nna masat 2 dap ba kata numdaw lahkawng lang kawai nna nbungli bawm wa gap jahkrat ai re. Masat 14 dap dung ginra kaw mung numdaw lahkawng lang nbungli bawm gap jahkrat ai lam sagawn chye lu ai. Ya ten, KIA uphkang ginra shara shagu Sit Commission ni kaw nbungli bawm hkan jahkrat gap bun ai lam tingnyang galaw nga ai re. Laksan Tanai Muklung, Tanai Dakasa kaw na Hpyen Hpung mung, Hpyen Hkinghku Hkum Sup hte masha n-gun 100 daram KIA masat 2 ginra Saing Tau maga de rawt lung wa ai hpe myi jaw mu ai ginra masha langai shana wa ai hpe shi sawk Sinna shi tang madun da ai. Bago Kyauktaga myu, Tamin Ingkau mare hta Sit Commission kawn drone bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa dum nta nkau hten za mat ai lam chye lu ai. AA uphkang ginra rai nga ai Pungna-Jun myu, Yung ngu mare kata Sit Commission hpung kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai 39 jan asak si sum ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sagaing ginra, Banmauk myu shinggan kata hta gasat poi laja nga ai re lam matut chye lu ai. Mun ginra Kyaihtu myu kata rawt malan hpung ni hte Sit Commission hpung ni nhtoi 10 ya jan wa tim gasat poi matut laja nga ai re. Sit Commission gaw Sagaing Myinmu myu Shwe Chyawng Kan mare hta nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ma kaji marai lahkawng hte mung masha marai jahku asak si sum mat ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.